ni nih bekbekin a sapa gualzawhna pawipi a inn ah na kham khin hi sese. Mañana vais a tener a una compromisos. Mañana vais a tener a una persona representándolos como os merecéis. No es una victoria que vamos a recoger, la victoria ya es nuestra. Por eso nos Kimawlna kuan hong tun taktak cianga Pasian in a gamtat zia, a kampau zia awi lo, ama upmawhna le ama lametna bang lo. Lawng khat kimawl pana a mittang a langkhat si dup pah, a langkhat hak thei lo cih bang. Lawng nihna hong kimawl, a lang nih hak thei lo cih bang. Siavuante in ah khawl ta in, khawl ta in, hih bang dan tui leh lem lo hi cia pen siavuanpa in ah kho kei in ah, warning pia in ah, aman thum kei in ah, hehpihna tawh na khawlsak kei ta peuh un, na khawlsak kei ta peuh un, na ngakte ta un cia pen thum kei. UFC kimawlna ah champion seal nih a nei, khatvei zong lelh a nei ngei ngiat lo Pu Tu Lia in ah, tuni ciang ka gualzawhna, ka minthanna in ah keima hanciamna hi, keima hatna hang hi ci-in ah amah le amah hong kipahtawi a, tua zawh a sawt lo in ah cikmah hun a a ngah ngei lo le a muh ngei lo guallelhna, liamna, baina, maizumna, haksatna lianpi hong tuak hi. A langkhat ah tuni ciang ka hatna, ka gualzawhna thusim in ah Pasian hang hi ci-in ah Pasian nambat khat ah a koih viuveu Justin Gaethje in ah nakpi takin ah gualzawhna, pahtawina, cikmah hun a a ngah ngei lo minthanna, pahtawina, letsong tuamtuam cihte, sum le pai cihte, leitung buppi pahtawina hong ngah hi. Tuni in ah hih Donald Trump suah ni-a a kimawl mi nihte thu tawh kisai nakpi takin ah tulaitakin ah leitung bup ah hot news, breaking news a minthang mahmah ah hih mi nihte a kimawl zia tawh kisai a theih huai thu le la tuamtuam hih gel tung panin ah experience, tenkhansa lak theih ding thu le la pawlkhat genna kikupna nei suk ding hi hang. A masa in ah tutung hih innkangpi ah pawi kibawlna tawh kisai America gamtang thu ah a om ngei nai lo le mailam ah zong a kibawl zo nawn lo ding, leitung buppi in ah zong a lunglut penpen MMA fighter kimawlna hi a, zong hih kimawlna hong pian nadingin ah zong haksatna tampi tak kantan, haksatna tampi kawmkal ah hong kibawl hi a, mi tampi takin ah zong genpha pahtawi, a langkhat ah mi tampi takin ah gensia cih bang in hih bang dan haksatna buaina tampi kawmkal ah in cikmah hun a a kibawl ngei pakpak lo le mailam ah a kibawl zo nawn lo ding America innkangpi mai ah Donald Trump suah ni lian in ah America gam suahtakna a ngah zawh kum 250 cin min voina phawkna in ah hih bang dan hong kibawl khia hi a. Hih mun ah a diakin ah leitung bup ah kimawlna MMA fighter tawh kisai pen mun tampi kipawlna tuamtuam, company tuamtuam, nisuah nitumna leitung gam laizang cih bangin ah kibawl kawikawi in ah, in tuate sung panin ah leitung buppi ah a minthang pen le a min nei penpen UFC fighter cih pen America gam sungah a na om hi in ah, zong a kibawl masa pen pawl lakah a kihel hi in ah, in hih UFC fighter te sung panin ah champion teng, a siam penpen le a hat penpen teng Donald Trump in ah kimawl ding a hong teng khia cih bang in tuate sung panin ah in a minthang penpen le leitung buppi lungsim hong sukha pen, mi lungsim a lawngkha pen kimawlna tawh kisai tawmkhat genna nei suk ni in ah. Tua in ahih leh champion seal kituh cipak ni in ah, a tamzaw in ah i tel theih pak ding in ah hih mun ah Topuria a kici pa pen a kum, kum 28 pha pan in hih UFC kimawlna bekbek ah pen tuni ciang puai 17, tua kimawl tawh hi leh puai 18 hi in ah, a beisa nidanga a kimawlna 17 a kimawlna sungah khatvei zong lelh nei ngiat lo cih bang. Shoot on him, can't get a hold of the legs. Oh. All combinations. Those body shots have now officially. Stop, stop, that set up the headshot. Stop, stop, stop. So odd. Like, look at this. Like, he just falls down. Oh, there it is. Nice hammer. Oh, big hammer fist by Topuria. There it is. Big shot. Oh, big shot by Topuria. He might be out. He's out. He's out. Topuria. Huge. Right hand. Stunned him with the right hand. I mean, he was just mauling him on the feet, but the fact that he's able to get it done on the ground like this is In khatvei ni, June kha 14 ni a kimawl ding ahih leh 13 ni in ah UFC president pipa in ah thudotna interview na na nei in ah, in tua mun ah hih pa in ah bangteng thugenna hong nei hiam cih leh, tuni ciang puai 17 ka kimawlna sungah tuni ciang ka gualzawhna thusim in ah keima hanciamna, keima hatna hi ci in ah genkhiatna hong nei hi ahi. Tu ciangin ah hih pa i biakna in ah, Muslim biakna, Muslim thuzui na hi sawnsawn in ah, in tum gen leng Christian upna, Christian kalsuan zia tawh kileh ngat lian cih dingin ah hih bang dan a hong genkhiat ciangin ah, in leitung buppi in ah zong lamdang kisa mahmah. Tu ciangin ah hih pa i tha om zia, a thapuak zia cihte khong, a beisa hun a a kimawl zia cihte kipan, hih pa i gamtat luek zia pen, kimawlna lam tawh kisai pilna a thei hi ta leh a ukte in ah hih pa pen nakpi taka muang mahmah zong pahtawi mahmah uh. Hih pa in ah za za zo uh ding hi ci a pen a tamzaw, 80% 90% kim bangin ah hih pa in ah zo ding hi ci a pen genkhia ziahziah cih bang. Tu ciangah a langkhat ah a kituppih ding pa, Justin Chadwick a kici pa in ah a kum pen kum 37 pha khin ta. Kum 9 vilvel a a kikhai in ah kum 37 cih pen kum 35 mihing numei taleng pasal hi taleng pen, thatual lam a kimanawh cih ding hi in ah, kiam lam a kimanawh, lungsim ngaihsutna tha cihte kipan pen kiam lam a kimanawh hi in ah, in a tamzaw i upmawhna ngaihsutna bel tua kum 37 a phapa in ah bel cikmah hun in ah zo ngei lo ding hi ci a pen um. Tu cianga hih 37 a phapa in ah zong nidanga pen lelh zong nei zel, zawh zong nei zel cih bang. In hih bang dan a tom gen pak ni in ah khatvei le lel zel, khatvei le zo zel cih bang dan a, pongman lo ci pak mai ni in ah, ama i kimawl dan khat pen tua thak mahmah. Upmawh le lamet het lohpi khawng a khatvei le zo ek zel, khatvei le lel ek zel cih bang dan a, a kimawl thei cih bangin ah. Ahi zongah hih a langkhat a a kimawlpih ding pa, Putulia a kici, amah le amah a kimuang mahmah pa in ahih leh, a kimuan nading ciang zong a, amah zong a beisa a sep a bawlna tungtawn a zong, sem kisa lel zong, hanciam zong kisa lel, a hanciamna tungtawn a zong gualzawhna ngah zong kisa lel cih bangin ah, in puai 17 a kimawlna sungah khatvei zong lelh nei ngei ngiat lo. Tua sungah pen bangzah dunga mipite itna ngaihna ngah hiam, ahih kei leh mipite muanna a hang bulpi in ah bangteng hiam cih leh, puai 17 a kimawlna sungah midangte kimawl zia tawh kibang lo. Aman mi a zawh tak cianga, chohkuat gak cih khawng, a mat khawng tawh, zo cih niangnuang khawng hi lo in ah, a zua le a khut tum ngiat tawh man pen tum pai zo, tum tuk zo cih bang. Tua cianga a zawh veve pen puai 16 sitset pen lawng khat ahih kei leh lawng nih, a sau penpen lawng thum, tua kikal teng vive pen aman a hatna suanga, a siamna suanga pen, a thatang tawh tum pai zo cih bang hi den in ah, in tua hanga zong mi tampi takin ah hih pa pen mi mawkmawk hi kei ei, professional taktak hi, mi hat taktak hi, siamna nei taktak hi, ahi zongin ah, hih pa pen mi maimai lo hi ci a pen, a kimawl zia tungtawn a mipi in ah, hih Putulia, nakpi taka a siamna a thaka pen pahtawina pia cih bang. Tu ciangin ah puai 17 laka puai 16 pen, lawng khat pana lawng thum kikal vive a khut tum tawh tum pai zo cih bang. Tua lo, puai khat pen lawng nga ciang kimawl in ah, tua nangawn zong aman a khut mah tawh tum tuk zo cih bang. Mi a dana mat khawng tawh, pia in ah, mat khawng tawh zo sak cihte hi lo in ah, cihnopna ah hih Pu Tulia i kimawl dan limlim pen midangte i kimawl dan tawh kibang lo. Champion mi minthang pen hih UFC fighter sung hi ta leh, leitung bup ah MMA fighter a kimawl, boxing sung hi ta leh, mi pen a sawm a sim a za naih bang pha ci pak mai ni in ah, tua khempeuh i kimawl zia tawh a tuat le a etkak hi leng pen hih Pu Tulia i kimawl dan pen nakpi taka lamdang mahmah, mi lungsim mi ngaihsutna pen ong sukha mahmah, ong bun mahmah cih ding hi in ah, a mel a tha zong kiciang, tua ciangin a kum zong kum 28 bek tu laitaka pha pan, a hat mahmah laitak ding cih bang, tua cianga a kimawl zia khempeuh pen round khat pan round thum cih pen leitung bup ah kimawlna lam tawh kisai mipil thutheite in ah siam mahmah ahihna, confident taka, perfect taka kimawl ahihna pen zaza kician mahmah cih bangin ah, in Pu Tulia i hatna a siamna hih bang danin a masa in a gen masa nuam hang. In tua ciangin a langkhat ah hih Justin Jessic a kici pa i kimawl zia in ahih leh lelzel, zozel, lelzel, zozel, amah pen mi uphak mahmah khat hi in ah, khat vei leh zo in teh cia i lamet mahmahte khong bang pen aman lel ek cih khong, tua cianga lel mahmah in teh cihte khong bang pen zo ek cih khong, tua ciang a lungsim a ngaihsutna pen hih Justin Jessic cianga pen khauh pai mahmah, lungkia thei lo, a sintang pha ngiat cih khong hi in ah, in a tamzaw pen hih Justin Jessic cianga pen round khat pana round nga vivia pen amah kimawl den zaw cih bang. In tua cianga ni biua tampi tak zong nei hi. In gentehna banga round khat pana round thum kikala a zawh kei a leh round thum panin a tungsiah koi bang dana kimawl ding, planning A, B cih bang dana aman pen nei siset cih bang. Ahi hanga hih a hat mahmah Pu Tulia cianga pen planning khat bek nei ziau. A tamzaw aman kam khat bek gen ziau. Round khat panin ah round thum a sau bei penin ah tum pai ding cia gen. Tua a kamciamna banga a tamzaw tham a kimawlpih khempeuh pen a khut tum mah ngiat tawh tum pai zo, vik pai zo cih bangin ah, in ama pen tom mahmah zong, ngaihsut zia, muh zia pen tawm mahmah cih ding hi in ah, hatna siamna khempeuh sunga round khat, round nih, round thum sunga tum pai ding, tum tuk ding cih hi ziau in ah, planning dang om lo cih bang. In tua hi leh hih Pu Tulia i kimawl zia hi ta leh, hih Justin i kimawl zia hi ta leh, amau i siamna, amau i hatna, a ni biua khat pen a masa in ah a gen suksuak in ah, in tutung a kimawl zia tawh kisai tawm khat en suk ni in ah, dena a masa i gen mah bangin ah a kimawl ma deuh a, hih Pu Tulia in ah ni nih khawngin a sapa, hih Justin nakpi taka ko bawl, ai lo lo a kammal zang, tua bek tham lo a ni nih bekbekin a sapa gualzawhna pawipi a in ah na kham khin hi sese in ah a nawngkai mahmah. Gualzawhna pawi lianpi a in ah, a lawm a gual, a innkuanpih, a u a nau cih leh hih MMA fighter kimawlna sungah mi minthang pawlkhat zong na sam in ah a in ah, hih Donald Trump suahni pawi ah gualzawhna pawipi ka kham hi, zo ding ka hih manin ah tuni-in ah gualzawhna pawi lianpi ka kham hi cih pawi na na kham khol zong a langkhat pa pen na na neu muh lua, na na simmawh lua kha in ah. Gracias por estar aquí. Simplemente sé que tenéis muchísimos compromisos. Mañana vais a tener a una compromisos. Mañana vais a tener a una persona representándolos como os merecéis. No es una victoria que vamos a recoger, la victoria ya es nuestra. Por eso nos Kimawlna kuan hong tun taktak cianga Pasian in ah a gamtat zia, a kampau zia awi lo, ama upmawhna le ama lametna bang lo. Round khat kimawl pana a mittang a langkhat si dup pah, a langkhat hak thei lo cih bang. Round nihna hong kimawl, a lang nih hak thei lo cih bang. A mitgelh bawk ni nei ta in dailu cite na zong khawlsak zel, a maitang khempeuh round nihna sungah si dim. Hong tawlnga round thumna hong kimawl, nakpi taka a maitang khempeuh bawk mang si dim. Siavuante in ah khawl ta in, khawl ta in, hih bang dan tawh i leh lem lo hi cia pen siavuan pa in ah kho kei in ah, hi mah leh amah pen mi mawkmawk hi lo, khatna a lungsim a lungtang pha. A nihna hih kimawlna in ahih leh kimawlna mawkmawk hi lo, leitung bup ah ni thupi penpen le pawi khempeuh lak pana a lian penpen ah a kibawl, tua banah champion nih a kimawl, champion seal a kituh hi ngiat in ah, in kimawlna mawkmawkte tawh kibang lo. Tua ahih ciangah dailuci cihte hi ta leh siavuan cihte in ah zong amau thu, amau i veto aana power tawh phit mut a, khawl vo ci a mat khawng tawh khawlsak ngiau lo in ah, in khawl in nang pen na mai khempeuh lauhuai lua mahmah ta hi cia pen siavuante in ah, a diakin ah hih Pu Tulia i a siavuan pa in ah nih vei thum vei bang warning pia in ah, aman thum kei in ah, hehpihna tawh na khawlsak kei ta peuh un, na khawlsak kei ta peuh un, na ngakte ta un cia pen thum kei in, a hang in ah den a i gen, leitung bup ah kimawlna khempeuh lakah a sang pen kimawlna, a nihna champion, mi nih a kimawl champion seal a kituh, tua ciang tangthu sungah a thupi penpen pawi lianpi a kikham ni, a kibawl ni, a kimawl hi in ah, in nakpi taka a lamdang mahmah kimawlna cih ding hi in ah, in hih tawh kisai pen leitung bup ah MMA fighter kimawlna tawh kisai mi minthang tampi tak hi ta leh a kimawl mi minthang tampi tak in ah, in Pu Tulia i hoihna hi ta leh hoih lohna hi ta leh, in a langkhat a kidempihpa Justin i hatna hat lohna cih a kipan in hih kimawlna tawh kisai pen dotna khuaisin tampi tak online social media tungah genkhiatna neikhia cih bang, a diakin ah tutung kimawlna tawh kisai pen MMA fighter kimawlna tawh kisai a uk tawh a uk lo tawh in ah, hih innkangpi ah ong kimawl limlim a kipan, ong kibawl limlim a kipan mi tampi tak i lungsim lungtang pen ong sukha leh ong kai, ong lawh cih ding hi in ah, in UFC pen leitung bup ah a thak a zong hih innkangpi vang a mi tampi tak in ah zong a min theih lawh, zak lawh cih bang hi in ah, in a diakin ah tutung hih Pu Tulia le Justin a kimawlna tungtawn in ah, kimawlna tawh kisai thuthuk a theite in ah zaza zo siset ding hi ci zong in ah, in hih a kimawl dingte lak pan in ah hih lelh a nei ngei ngiat lo mipa in ah zong zaza a kimuan siset banah gualzawhna pawi lianpi bang khamkhol, tua banah amah le amah kiphat kipahtawi hi mah leh cikmah hun a guallelhna a ngah ngei loh le maizumna a ngah ngei lo, leitung bup ah pawi lian penpen ni a kikham ni in ah, haksatna, maizumna, liamna, baina, a maitang a pum tungah sisan naisan tawh kidim in ah, hih bang dan maizumna lianpi ong thuak ong ngah cih bang hi in ah, in hih tawh kisai podcast tuamtuam, pilna nei tuamtuamte in ah a hang tuamtuam bel gen toto in ah, gentehna bang in ah, aman hih kimawlna a neih ma deuh in ah a innkuan sung buaina tuamtuam hi ta leh ama mimal vai buaina tuamtuam, seihphih simu, depression tuamtuam, a lungsim ngaihsutna sungah lut hi ding hi, tua hanga hih bang dana a lelgawp hi ding hi ci zong a, a genkhia zong om cih bang in ah, bangbang a a gen zong in ah Pasian deihna om kei leh hih bang dan in ah gualzawhna, guallelhna a piang lo ding cih bang. Tua ciangin ah a langkhat ah Justin Gajewczyk a kici pa i kimawl zia, kalsuan zia den a i gen mah bang in ah a lungsim a lungtang pha i cih mah bang in ah, a langkhat a kimawlpih pa in ah zong a na thuak vet lo bel hi sam lo. Hih Pu Tulia in ah a kamciam mah bang a, a khut tum tawh hi ta leh, a khe tawh hi ta leh, a langkhat pa pen round khatna, round nihna sunga pen na phial mang, na vik mang in a lu khawng, a maitang khawng na tupsak in ah, ahi zongah a langkhat pa pen na tuk vet lo. Nidanga midangte tu bang dana a tup a suih hi mah leh, tu tunga pen tuk vet lo. Nidanga tu bang dana midang a kimawlpihte pen a tup a suih cianga tuk velvel, kilawn velvel cih bang. Ahi zongah hih Justin Gajewczyk pa pen a lungsim a lungtang khauh mahmah ahihna pen tua pana ong kilang. Tu bang dana ong tuk loh tak cianga zong hih Pu Tulia zong a lungsim a ngaihsutna zong ong neu pah zong hi ve maw. Round nihna sungah leivat nading a cina, ahi zongah round nih ong cing to, round thum ong cing, bangmah kilamdanna om loh tak cianga amah zong a lungsim ngaihsutna kia cih bang. In nakpi taka kimawl zia dong hong uai semsem, hong uai semsem in ah a tawpna Dry te in ah bang le bang hi leh, na omzia hoih nawn lo hi, hih danin kimawl lai veve lecin, na nat nang pen hong tam semsem ding, na ngah ding gimna, liamna, baina pen tam semsem hi ci-a pen, Siavuan te leh Daidu Ci te in ah genkhiatna nei. Gentehna bang tu bang dan khawng a kimawl veve hen la, ama ut tan kimawlsak mawk leh a lawmpan pen a ut banga nuai leh, kam si leh hih bang dan kimawlna sungah pen natna khat kitum kha leh kihih kha leh pen, upmawh leh lamet het lopi a pen a si ziau thei mi tampi tak zong om cih bang in gentehna bangin ah kidal man kei leh a langkhat pa in ah a natna khat sukha lian, tumkha lian leh pen thakhat thu a upmawh leh lamet het lopi a pen, a kigul sih vat thei cih bang. Tua ciangah a beisa zong hih bang dan kimawlna sungah, a si zong mi tampi tak zong na om khin ahih ciangah hih bang dan tawh piang nawn kei ci-in ah, hih UFC sungah om siavuan makaite in ah thakhat thu a khawlsak pah lian cih bangin ah. In tua ciangin ah a nunung lam a dingin ah hih Giesecke a kimawl zia khat in ah, in Petrucci i kimawl dan ah a tha a khauh lo hanga, in tuzahpi a khauh lo veva lo napi in ah a sukkhakna peuhpeuh pen liam lianlian cih bang, a mit bang a tupa leh a mit bawk si luang cih bang, a mit langkhat zong tua bangmah, a nak khawng, a tal khawng pen a suih a tup tak cianga bawk liam cih khawng a om lianlian cih bangin ah Justin Giesecke pa i kimawl zia zong pen nakpi taka, a lauhuai mahmah, a manlang mahmah cih ding hong suak in ah, in bang le bang hi leh leitung buppi in ah a muan mahmah champion dingin ah zong kilawm mahmah hi. A mel a tha a kum cihte kipan nakpi takin ah, a etteh huai mahmah, a pahtak huai mahmah hi ci-a mi tampi tak i itna ngaihna a ngah champion seal nih a neipa Petrucci in ah upmawh leh lamet het lopi in ah, gualzawhna pawi a bawl masaknate ta leh a langkhat a kidempih ding pa neu muhna kammal tuamtuam a zatna hang hi ta leh, ka hatna ka gualzawhna in ah keima hang hi ci-in ah amah le amah a kipahtawina hang hi ta leh hih bang dan thu le la teng a gen khit ciangin ah hih bang dan leitung buppi mai-ah maizumna guallelhna lianpi hong ngah cih ding hi na in, hih UFC Donald Trump suah ni-a a kibawl tawh kisai nakpi takin ah, mi lungsim, mi lungtang hong sukha, hong khoihkha tawh kisai in ah, a theihhuai thu le la tuamtuam pilna khat teitei ngah dingin ah hong lamen ing. Video a tawp dong nuaisak lungdam.